Hello guys, norok jotono lamsok ani YouTube channel o, eko tini hinkhe bai Christina bai malainani hinwi phailaimani. Norok title tei thumbnail nugwi sai mankha na, borok nasinglai tong chwng tabuk. Hello guys, boys, bai no boys school mato sokpaikha. Hinkhe nasinglai tongo ta eko bai no, bai no nasinglai tongo. Hinkhe eko phai no sokpaikha bobo, ongkhorya kota gari ni. Hinkhe tabuk abono norokno phunukgani phaikha to. Phaikha na, borok wngkha na. Guys, sokpaikha bai nagari. Sida. Chibai lagi nande. Bai no hambai. Chibai. Hello. Hi. Hi. Bai sokpaikha eko. Nasinglaikha chwng. 5ta baje swkang sokpai tongphaikha. Nde sakon thalaikha na. Hello. Hello. Hambai. Phaimani bagwi hambai do. Hello guys, eko bai bai malai rikha. Eko bai phai sokpaikha tabukno. Hinkhe bai ani channel tei kisa sagani. Hello guys, so Mwnai Kaham tini channel no subscribe khaibaidi, tei bell icon no bo hit khaidi, tei bini channel o markhe interesting interesting content nuknai, hinkhe choya tei bo bai kwrwngwi tongdi, hinkhe chwng to tabuk first time malaikha, hinkhe teibo chwng kwrwng nainai, ang bo tongthok sukha, hambai, phaimani bagwi first meet up bo, hinkhe all the best do, dati no 500 subscriber kanai, to 1000, 2000 kai kai thangnai ta. Just consistent tongdi ta. Aboni do, all the best. Bro, jin start khai nwng channel? Channel de, emne khe bas baluk khe. Oh, mane khe 1 year. Wngko khe, wngko ya ta, mane continuous khe chalok gini ya ta na. Continuous is the most important thing ta. Hambai. Aswk lai tabuk nasing tonglaio cake rana bagwi, berajaknai stool kwrwini bagwi. Hello guys, naibai, naibai di bwswk borok bangkha. Bai bai malaina bagwi na. Sa line kha suklai tongo, cake raya kho, tol paina thango. Berainani jaga kwrwini bagwi. Yango tongo. Pa tongthokmani o jaga. O yang khai hai thanglai tonglaio. Tabuk cake ralai sinai ko. Hello guys, ani mung kha Chonika Debbarma, hwnkhe ang class 12 o pori tongo, hwnkhe ani nok khe to Khowai o. Thai maliya borok bangsukha. Hwnkhe aswk sana muchungo. Ani channel kwrwi. Instagram ID. Instagram ID. Nini Insta to sa. Tongphano, ani juni Instagram ju lang pangjak. Khe tong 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 sa. Four, five, six, to sangliya, seven, nine, eight, yes. 34, oh, 43. Kiting ha. Wow, tinle kubui na. 43K. Je chwraino char rwchkha to, chwrai kwlwi tongmani bono swkang char gadi. Chwrai kwlwi. Serial wise khe. Chwraino swkang charnai. Naithok na akhai bwlasa. Yummy, yummy, tokso. Thangwi fam hinwi bo text khai rikha, comment khai rikha, khe norok nai khe FAM. Buphuru khainai? Tabuk da? Logi logi o chwng taisa chenglai phinai next tamo. Chwng bai ni channel no norok tamo chajak bono subscribe khai. Kaisa kaisa khe salai rw ta, norok je chajak no sari ta nw. Tamo chajak bono like khai kha, bono subscribe khai kha. Bono bisi chajak kuk. Norok kisa salai sidi. Phaidi line khe. Babesh, come. Bai, ano ble tasini mani. Nang achuk do ke sade. Flashlight roi phunukgra de bro, no ya tongbai khana. Hamjak suka ang khan mangkha. Daily coffee no program bai no muchung man. Kaisa photo buka de no group khai winners rok bai top 5 bai. Start do kaham post rwbai do. Yes, nice photo. Smile khaidi. Just smile khairo. Cheese, inde cheese. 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 Do, do.